Cuma künümizniñ aqşamı hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 1163-nci künü, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Avropa Şurası Rusiyege nisbeten bir sıra talaplar seslendirdi. Olar Qırımnen bağlı olğan qararda qayd etilgen. Talaplar arasında Meclis yasaqlanuvı, red etilüvi, qırımtatar halq liderlerine nisbeten çıqarılğan yasaqlar lâğu etilmesi, bunen beraber, Qırımda insan aqlarına riayet etilmek kerek olğanı şart olaraq qoyula. Avropa Şurasınıñ qararını qırımtatar halq lideri Mustafa Cemilev izaatladı. Qırımnıñ işğalden azat etilmesine emiyetli bir isse qoşuldı. Rusiye bunı yerine ketirmeycek, añlaşıldı. Bunı ayttılar. Rusiye halqara normalarnı ürmet etken olsa, 2014 senesi mart ayında Birleşken Milletler Baş Assambleyasınıñ qarar esasında Qırımnı işğalden azat eter edi. O bunı yapmadı. Ceza belgilenmegen, amma iqtisadiy sanktsiyalarnıñ uzatılması içün sebep bar. Ukraina Tış işleri nazirligi Avropa Şurasınıñ qararı demokratik telükesizlikke riayet etilmesi içün büyük bir adım olğanını seslendirdi. Nazirlikniñ temsilcisi bildirgenine köre, bu qarar halqara tanılğan sıñırlarda Ukraina mustaqilligi ve bütünligini tasdıqlamaqtadır. Rusiye Avropa Şurasınıñ qararına riayet etmeycektir, lâkin halqara teşkilâtlar çerçivesinde qabul etilgen bütün qararlar Rusiyege büyük siyasiy basqı yapa. Ekinciden, halqara mahkeme davalarımız içün uquqiy temeller doğura. Rusiyeni Qırım işğali ve yapqan qanunsız areketleri içün onı mesüliyetke çekmege imkân berecektir. Elbette, halqara ortaqlarnıñ birligi kösterile, olar, Rusiye halqara bir ortaq degil, istilâcı bir devlet olğanını añlaylar. O, Qırım Muhtar Cumhuriyetinde deşetli şeyler yapa. Hizb ut-Tahrir davasında qabaatlanğan Bağçasaraylı dört qırımtatarını iyülniñ on birine qadar apiste qaldırdılar. Böyle qararnı Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesi çıqardı. Mahkeme, mahkemege kelgen elliden ziyade soy-sop ve dostlarını mahkeme salonına kirsetmediler. Remzi Memetov, Enver Mamutov, Zevri Abseitov ve Rustem Abeltarovnı keçken sene mayısnıñ on ekisinde FSB hadimleri evlerinde tintüv keçirgen soñ Hizb ut-Tahrirge alâqaları bardır dep tutıp alğan edi. Bugün üküm çıqarılmasına bizni kirsetecek ediler, amma kene kirsetmediler, advokat olarnı tüzetmege tırıştı. Qadı bularnı protokolğa bile kirsetmege yasaq etti. Prokuratura ve taqiqat daa bir kere Enver Mamutov Qırımdan kete, şaatlarğa tesir ete, delillerni yoq ete bilgenini isbatlağan deliller ketirip olamadılar. Er mahkeme oturışında aynı şeyler ola. Soñki mahkeme oturışında taqiqat vesiqalarnı berip, Ukraina bu insanlarnı siyasiy mabüs olaraq tanıy, dep bildirdi. Buña esaslanıp, olarnı azat etmege olmay demek. Qırımlı siyasiy mabus Arsen Ceparov ekimlerniñ yardımından soñ özüni yahşıca is etip başlağan. Bunı advokat Cemil Temişev bildirdi. Keçken afta Temişev işğalciler prokuraturasına SİZO yolbaşçılığı Ceparovğa tibbiy yardım köstermegeni içün şikâyet bergen edi. Vaqtında yardım kösterilmegeni içün Ceparovnıñ bedeninden irinli yaralar işley başlağan edi. Rusiyeli artist, Comedy Woman iştirakçisi, Novıy kanalınıñ alıp barıcısı Katerina Varnavağa Ukrainağa kiriş beş yılğa yasaq etildi. SBUda bildirgenlerine köre, onıñ areketleri Ukraina havfsızlığına zıt kele. Varnava keçken sene işğal olunğan Qırımğa qanunsız barıp, Yaltada çıqış yapqan. Astanada Rusiye, Türkiye ve İran temsilcileri Suriye semasındaki telükesizlik zona Amerika devletleriniñ uçaqları içün qapalı olacağı aqqında añlaştılar. Bunı muzakerelerde iştirak etken Rusiye temsilcisi Aleksandr Lavrentyev bildirdi. Añlaşma añlaşma imzalağan vaqıt Suriye muhalifetçileri narazılıq bildirip, Salonnı terk ettiler. Suriyede prezident Başar Asadnıñ arbiy ve muhalifet küçleri arasında cenk altı yıl devam ete. Cenk tahminen 400 biñ insannı alıp ketti. Bizler İran ve onıñnen bağlı olğan silâlı taqımlarnıñ iştirak etmesine qarşı çıqamız. Bizler İran kefil olmasına yol bermeymiz, çünki bu devlet Suriye halqına duşmanlıq yapqanını tüşünemiz. Moskva merkezinde yanğın Rusiye prezidentiniñ memuriyeti qarşısında başladı. İnterfaks bildirgenine köre, ateş tahminen 3000 kare metr meydanı qaplap alğan. Ateş Kitay-gorod ve Lubânka arasında metro metroları arasında yüz berdi. Yanğın olğan vaqıt Moskva merkezinde araba tıqanıqları peyda oldı. Ateş vertolöt vastasınen söndürildi. Borispol ava limanında Eurovisionge bağışlanğan medeniyet marafonınıñ ekinci künü devam ete. Musafirler içün Duty Free zonasında qırımtatar medeniyetiniñ bayramı ötkerile. Anda kontsert, master-klass ve qırımtatar yemekleri taqdim etile. Bu aqta kelecek yayınlarımızdan tafsilâtlıca ögrene bilesiñiz. Eurovision arfesinde Kiyevdeki kök quşağı tüslerinde boyalanğan Dostluq kemerini ukrain milliy üslübinde bezetecekler. Bu aqta Kiyev meri Vitaliy Kliçko bildirdi. Kemer kök quşağı renklerinde boyalanğan. Şirket böyle beyanattan ayrette qaldı. İçtimaiy ağ qullanıcıları öz variantlarını da teklif eteler. Bu yerde de örnek yapacamız, er şeyni al ettik, bir de bir zıddiyet olmaycaq. Aprelniñ soñunda CFC Consulting şirketi Halqlar dostluğı kemerini çeşitlik kemerine çevirmek kerek edi. Pravıy sektor ve Svoboda LGBT renklerinde timsaller körip, onı boyalamağa imkân bermedi. Neticede kemer boyalanmadı. Böyle olmaq kerek dep tüşündim, ebet, begenem. Kök quşağı bu renklerni alğanını begendim, öyle de qalsın, mence, işini daa bitirmediler. Öyle bir küneşli, renkli olğanı pek güzel, amma er şey daa yapılmadı, daa bir şeyler qoşmaq kerek, soñra daa da güzel olur. Er şey toldurılsa edi, daa da güzel olur edi, mence. Belki böyle olması kerek, bilmeyim. Kiyev yolbaşçısınıñ beyanatı CFC Consulting şirketiniñ müdirini taaciplendirdi. O, kemerni örneklernen yaraştırmacaq. Milliy örnekler kibi bir şey yapacaq olalar. O, anda iç de kelişmey. Artqaç bir şey. Men müellif olaraq kesen-kes qarşı çıqam. Kiyev yolbaşçılığınıñ medeniyet departamentiniñ müdiri çekim taqımımızğa şeer yolbaşçısınıñ sözleri ne ifadelegenini añlattı. Şeer yolbaşçısı bu sanat leyhasınıñ devamı mıtlaqa olacaq, dep ayttı. Cemiyetke yañı şeyler teklif etilecek. Birisi bir de bir örnek ya da ukrain milliy urbasını körse, biz er daim açıqmız. Farqlı usulda ve başqa kün daa bir sanat eserini yapmaq mümkün. Şimdi kemerni kimse boyalamay. İçtimaiy ağlarnıñ qullanıcıları öz tekliflerini aydınlatalar. Lâlâ Ozırçuk, Svetlana Palamarçuk, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Çerkez Kermenliler köydeşler körüşüvini keçirdi. Bu köy sürgünlikten soñ yoq etildi. Cenkten evel köyde altı yüzdan ziyade sakin yaşay edi. Avdet olunğan qırımtatarları köyni ğayrıdan tiklemege istegen ediler, lâkin olarğa yerli akimiyet ruhset bermedi. Sürgünlikten evel olğan Çerkez Kermen tek fotosuretler ve sürgün olunğanlarnıñ hatıravlarında qaldı. Çerkez, bu böyle bir arbiy bir çete manasını taşıy. Cenk vaqtında mına bu taraf pek telükeli edi, çünki andan, Aqyardan mermiler urğanda, olar episi tüşer ediler bunda. Ve bütün Çerkez Kerman cemaatı köçtiler Avu Sıra hobalarına. Ve qarşıdaki hoba, eñ tepesinde, soñ resimini çıqarırsız, Anda bizim qorantamız, babamnıñ, demek, babası, balaları anda saqlana ediler. Köyde eñ balaban uçastka bu bizim edi. Babam birinci olıp netkende kollektivnıy hozyaystvo qurğan. Mında, mında Yaş quvet kolhozı. 1967 senesi bu köyü. Likvidatsiya yapqanlar. İ bitum tübde olğan mezarlığı, bitum taşları av Zalanköy dep Holmovka nesine ondan evlerini qurup, işte fundamenti em qanda qoyıp, bir dane taşlar olmadı. Balaq sanau qış künle bardı. Anda çıqa edik bizler. Anda bütün küreşler anda ola edi. Halq küreşe edi. Men de anda küreşe edim. Bu saat hazır olğan soñki haberimiz edi. Efirimizni bugün programması devam ete. Nevbetteki zaman haberlerini qaçırmañız. Körüşkence. Комуністична партія цілеспрямовано.